thiab yom, tus ntxhais Liaj Lis thiab tus tub Koob Meej thiab, nej kuj tau koom siab koom ntsis muab tej siab tej ntsis coj los pub rau peb cov niam cov txiv ne ua qhov piaj peb noj. Nyag noj dawb dawb xwb peb txom txom nyem nyob rau rooj teb no peb tsis tau poob no tej no na. Tej mab tej su luag ua los luag yeej muag xwb ces peb tsis tau laus tsis tau noj li. Zaum no cov me nyuam no nws los rau sab Amelikas teb chaws los txog nws los ua pub peb noj dawb zoo siab heev. Yog hnub no peb yuav ua nws tsaug, ua nws tsaug na mog. Neb coj ib pluag los rau peb noj, neb coj ib no coj mus khwv ib txhiab ib xyoo coj mus rau neb noj tag peb los peb ntsis, tas ntuj peb xwb na mog. Mus peb tej niam tej txiv tau noj neb tej qhov piaj no yog nej siab nej ntsis los neb tiag tsaug na mog. Cov niam cov txiv tim ub na mog, nej cov me nyuam los yeej muaj nej siab nej ntsis ua peb cov txiv dawb paug li no na, ua qhov piaj peb ua li cas xwb no dawb ntsoov li no na, zoo siab heev na mog. Kom cov niam cov txiv tim ub saib zoo siab ntau na mog. Tsaug na. Zoo siab. Hnub no tub kub, hnub no tub kub lawv los txog rau ntawm peb no, cov kwv cov tij thiab nkias leej thiab ntxhais pov, nkawd kuj los yuav ib co qhov piaj coj los ua pub peb noj dawb. Peb me ib sim neej tsis tau noj ib zaug dawb li no na, zaum no lawv cov me nyuam los lawv kuj yuav coj los rau peb cov kwv cov tij kwv tij neej tsa sawv daws tus twg nyiam noj tuaj noj dawb. Tsuas hnov pom zaum no thiab na peb thiaj tau noj dawb mas ua cov me nyuam tsaug kawg nkaus li. Lub nplooj siab nplooj ntsws lawv yeej nqa coj los duav fo faib rau peb cov txiv cov tub na sawv daws tau noj txhij haus txhua zoo siab ua neb ob tug nyob rau tom qab uas tej me tub nqa nej siab nej ntsws los coj mus ua nej tsaug nej ntxhais pov na. Zoo siab ntau, nws niaj nws xyoo npaj lub siab los peb cov txiv tub ho los sib ntsib dua noj ua ke noj kiag na, zoo siab na mog. Zoo siab, peb tau noj qhov piaj dawb na. Tsis laib them nyiaj na. Tus neeg tsis noj mas them nyiaj na, mas noj dawb xwb tiag tiag li cov me nyuam zoo siab dawb paug pub peb noj xwb tiag tiag na. Zoo siab ua tsaug na. Tsuas tsa na, Lis thiab Koob Meej nkawd yuav xwb. Ob poom peb poom na. Tsis tau muag me tub, tsis tau muag. Tsis tau muag koj tsis tau noj. Pab.